Faatalofa atu i le paia o le tapuaiga, vaele ua ona ou faatulou ai le mamalu o le Atua Soifua, o le ona le Sapati. Faatalofa foi i matua faaleagaga le tama ia Nove Vailaau ma le faletua ia Penina. Faatalofa foi i nofo kamupani ma o latou taitai. Faatalofa foi i suamalo ua mafai ona tatou fai tapuaiga i lenei taeao, aemaise foi i latou ua maimoa mai i luga o upega fesootaiga. Ae o le a avea lou faatauvaa e molimoli se feau e tusa ma le molimau a le aufaipese i lenei taeao. Ua aufaatasi le aufaipese e tusa ma le tautinoga, a o le manatu ua mafua ai ona ou tulai e faatino folafolaga, walk the talk, o le Tusi Faitau o lo o maua i le Mataio 21 a o lona fuaiupu e 23 seia oo i le 32. E tele lava le Tusi Faitau, a maua se taimi ona silasila lea i ai faamolemole. O le matua o le Mataio 21 lona fuaiupu e 28, “Pe ni a fa outou, o le tasi tagata e toalua ona atalii, ua alu atu o ia i le ulumatua ua faapea atu, ‘Sole, ina alu ia i le aso se i e galue i lau tovine.’ Pe ni a fa outou, o le tasi tagata e toalua ona atalii, ua alu atu o ia i le ulumatua ua faapea atu, ‘Sole, ina alu ia i le aso se i e galue i lau tovine.’” O le mataupu e 21 o le tusi a Mataio, o lo o faamatalaina ai le malaga faatupu a Iesu i Yerusalema, ua taunuu ma maua ai e Iesu o lo o fai fefaatauaiga oloa i le malumalu ma fai suigatupe, ae le gata foi i lea, o le faatauga o lupe. Na fuli i lalo e Iesu o latou laulau ma nofoa, ma tutuli i fafo le malumalu. O le mafuaaga lea o le le fiafia o le au ositaulaga ma toeaiina i le nuu i le mea ua fai e Iesu, aua e manatu i latou, o i latou o lo o i ai le pule o le malumalu, a o lea ua sasa ma tutuli i fafo e Iesu, ona latou fai lea, aua ua latou fai le malumalu ma fale fefaatauaiga. O le ala lea o le o ane o Iesu ma fesiligia le pule, o ai ea ua faia ai ia mea? Ae fetalai Iesu e tali muamua ane i lana fesili ona ia tali atu ai lea. O le fesili a Iesu, o le papatisoga a Ioane e mai fea? E mai le lagi pe mai i tagata? Na fai le latou faasoa mo se tali. Afai o le papatisoga e mai le lagi, ua maua e Iesu i latou. A tali foi i ai e mai i tagata, ua maua foi i latou. Ona autasi lea ma fai ane, latou te le iloa. Tali loa lea i ai Iesu, ou te le iloa foi le pule ua ou faia ai nei mea uma. O le ala lea na fetalai ai loa Iesu i le Faataoto e pei ona i ai lenei taeao, i le tama ma lona atalii e toalua, e tali ai le fesili faafiamiotonu ma le faafiatamai. Ua fai atu tama i le atalii matua e alu se i galue i lana tovine, ae tali ane le tama, ou te musu, le tama ou te musu. Ae mulimuli ane ua salamo i lana tali na fai i lona tama, ona alu lea ua galue. Fai atu foi le tama i le atalii lona lua, alu loa oe se i e galue i lau tovine. Tali le atalii, ua lelei tama, o le a ou alu, ae le i alu. Fesili loa Iesu i le aufailotu po o le au ositaulaga, o ai o atalii e toalua na faatinoina le manao o le la tama? Sau le tali o le ulumatua. Fetalai loa i ai Iesu, vaai outou, e muamua atu le au ao lafoga ma fafine talitane i le Malo o le Atua nai lo outou. Aisea ua fetalai ai faapea Iesu? Aua e faavasega tagata, aua e faavasega tagata agasala i le vaai a le au ositaulaga. E numera tasi le ao lafoga, sosoo ai ma fafine talitani. O tagata nei e pito inosia i le sosiaiete a Iutaia, ona e taua e i latou tagata nei o e faomea ma tagata agasala, aemaise tagata ao lafoga, aua e ao faasili e maua ai foi a latou tupe. E oo lava i tagata mamai ma tagata pipili, e le alo ai lava le ao lafoga. O le ala inosia lea ma faavasega e le aufailotu Iutaia o tagata le amiotonu, o tagata agasala. A o lea e fai mai Iesu, e muamua tagata agasala nei i le Malo o le Atua, nai lo le aufailotu po o le au ositaulaga. Aisea? Lea na taua e Iesu le papatisoga a Ioane i le Mataio e 3 lona fuaiupu 1 e oo i le 6. Ua sau Ioane ua alaga i le vao, e tagata Iutaia uma ia salamo ma liu ese mai le agasala. Fai mai le tala, na talia e tagata agasala e aofia ai le ao lafoga ma le fafine talitani le taualaga a Ioane. Na lolofi ane ma papatiso ia Ioane ina ia salamo. A o fai le papatisoga a Ioane, a o lea la e tutu ma matamata ma aaamu mai le au ositaulaga i le papatisoga lea e fai. E ala ona aaamu, ona e le talitonu i le papatisoga a Ioane. Fai mai Iesu i le au ositaulaga, na sau Ioane i le ala o le amiotonu, ae tou te le i talitonu, ae na o le ao lafoga ma le fafine talitani na talitonu ia Ioane ma lana papatisoga. Na outou matamata i ai ma outou iloa le papatisoga, na tou te le i mulimuli i ai ma le talitonu i ai. O le ala lena ua sao ai le tagata agasala ua salamo i le Malo o le Atua, nai lo outou o taitai o le aulotu, ona o lo outou faafia amiotonu. O le ala foi lena, e talitonu o le ata foi lena o le atalii laitiiti na fai ane i lona tama o le a alu e galue ae le i alu. Lea e i ai le au ositaulaga, na ona vaai ma faalogo i le papatisoga ae le salamo. A o le salamo na talia e le ao lafoga e le fafine talitani le papatisoga a Ioane, o le ata manino lena o le tama ulumatua. Na fai ane i lona tama, ou te musu ou te alu, ae mulimuli ane ua salamo i lana tali i lona tama ona toe alu ai lea ua galue i le tovine. Vaega muamua, o manaoga faatama o le Atua ia faatinoina. O le Ekalesia, o le tovine a le Atua ua valaauina i tatou tatou te galulueina lana tovine. O a lava tiute ma faiva ua totofi i ai tagata lava ia e galue ai, e ao lava ona tatou savavali ma faatino, walk the talk, tautala ma faatino, folafola ma faatino. Fai mai foi upu masani, actions speak louder than words. E tautala i faatinoga nai lo le upu. Ioe, e le na ona tatou mapotofi ma afisi le tofi, ae le faatinoina tiute tauave o tatou tofi. E le na ona faia o folafolaga ae le savavali ai ma mulimulitai i folafolaga. E le na ona fiafia e fai iugafono ae le savavali ma faatino le Tulafono. Aua tatou te fiafia e fesuiai ma mimilo iugafono ina ia fetaui ma o tatou tofi, ia pe ina ia talafeagai foi ma mea o manao i ai o tatou tagata. O uiga na o le tagata e le faamaoni ma le tagata faafia amiotonu. E pei o le faataoto e Iesu i le aufailotu Iutaia, ua fiafia e fau Tulafono, ua fiafia e femilosai i Tulafono ina ia talafeagai mo latou tofi ma mea ua mananao i ai i le soifuaga. Vaega e 2 ma le vaega e 3 ua mafai ona tuufaatasi faapea, o folafolaga a le atalii e ioe ae le faatino, e leai ae salamo ma faatino. Ua manino le tala i atalii e toalua o le toeaina, o le atalii na ioe ae le faia, ma le atalii na musu e alu ae na salamo ma alu ma faataunuu. O le ata foi lena o i tatou le au galulue, e tele taimi o lo tatou valaauina i le tovine, e faapei o i tatou o tama ia e toalua. O le mea e ao ona iloa, afai tatou te iloa tatou te le faataunuuina folafolaga ua tuuina mai pe tuuina atu, ona lelei la lea o le gugu, aua e leaga le folafola atu ae mulimuli ane e le faataunuuina. Fai mai le autu, tautala ma faatino, po o le folafola ma savali ai. Vaega e fa, o faatino au folafolaga, o le luitau foi lea mo i tatou i lenei taeao mai le aufaipese. Ma o lo o silafia lava e le tagata lava ia ona tiute ma ona faiva faa-taitai, atoa ma i tatou uma, pe afai lava o i tatou o tiakono, o le faifeau, o le aoao, po o ai lava, ae po o fea lava foi o faatino ai o tatou faiva ma tiute, po o totonu foi o galuega i lea aso ma lea aso, e tali lava oe i lea fesili. O faatino ea au folafolaga ma faatino o tatou tiute? A o le fesoasoani mo lenei mataupu, e ao ia i tatou uma ona galulue i vaega eseese o le tovine a le Atua, savavali ma faatino a tatou folafolaga ma tautinoga ua faia i luma o le Atua, ia fai ma faamaoni, ia faia ma le loto maualalo, ma ia fai ma viiga o le Atua. Walk the talk, but not talk the walk. E taunuu lava i le lagi le satauro o folafolaga a le Atua e ala ia Iesu Keriso mo oe ma au. Lou Tama e, aua ne i faia lou loto, a ia faia lava lou finagalo. Ua taunuu, ua fai lea mo oe. O le sao lea o le aufaipese i lenei taeao. Faamanuia le Atua e tusa ma feau o lenei aso i lau susuga i le faafeagaiga na faatupaulia ai i totonu o poula nei o le upu folafola. Faamanuia lo oulua soifua galulue. Faamanuia le Atua i nofoa kamupani ma taitai. Faamanuia foi le Atua i le Ekalesia i ona ao seia lava i se ua aupito itiiti. Faamanuia le nofo a kamupani, agalelei le Atua i e o matamata mai i luga o fesootaiga, maua se malosi o le aufaipese aua feau ma galuega. Soifua ona o Iesu.